والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, مثل المؤمن في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد. مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد. Lexanp enn krwayan, vedir seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou, dan, vedir relasion enn krwayan, dan zot sinpati, dan zot konpasion, dan zot lafeksion, كمثل الجسد الواحد, li parey kouma enn sel lekor. Li parey kouma enn sel lekor. إذا تداعى, vedir إذا اشتكى منه عضو, kan enn parti sa lekor li afekte, li soufer, تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. Lezot parti sa lekor la, zot gagn lafiev, zot afekte, e vedir li parey kouma enn dimoun pas lame blans, kan so lipie fer mal, kan so lebra fer mal, kan so latet fer mal, so lizie pa ferme. Savedir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir sa se lexanp enn krwayan. Kan enn parti, vedir de sa ummat, li soufer, lezot, koumsi zot pas lame blans, afekte par, vedir, problem ki enn parti de sa lekor pe sibir. Sa se lexanp Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Hadis Bukhari. Enn lot hadis kot Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, المؤمن للمؤمن كالبنيان. Ki lexanp relasion enn krwayan avek enn lot krwayan, كالبنيان, parey kouma enn batiman. يشد بعضهم بعضا. Ki sak sa batiman la, premie, enn parti ladan konsolid lot parti, e vis versa, lot parti konsolid lot parti. Sa se enn deziem lexanp ankor ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe mansione konsernan relasion enn mizilman. Ki vedir, dan premie hadis, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou, vedir, sa linite, sa relasion, vedir, ant bann krwayan, li sipoze, vedir, ena sa rezilta. Vedir, li pa selman, nou dir, enn relasion ant bann krwayan, me, vedir, kan mo frer, li, vedir, li dan soufrans, li dan difikilte, vedir, so lot frer, vedir, li akiz lekou, li osi parey, e li vinn an ed a so frer. Parski nou enn sel batiman, nou enn sel lekor. Sa hadis la, frer an Islam, enn hadis ki tre inportan dan lavi enn mizilman. Hadis, sa de hadis ki nou finn site, li tre inportan dan lavi enn mizilman. Toudabor, kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou, finn amenn nou lor later, e finn, vedir, ordonn nou pou nou viv an jamaat. Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn nou pou nou viv an jamaat. عليكم بالجماعة. Ki nou viv, vedir ki nou res an jamaat. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, so lobligasion lor nou sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn obliz nou, vedir ki nou res, vedir an jamaat. Alor, jamaat, frer an Islam, an pasan, ena trwa, vedir, kontex kan nou pe servi le term jamaat. Jamaat, li kapav vedir laverite, san, vedir, okenn relasion avek, vedir, boukou oubien tigit. Sa se enn signifikasion jamaat. Parey kouma parol de bann sahaba, vedir, الجماعة ما وافق الحق وإن كنت وحدك. Jamaat, se konformite, vedir, a laverite. Se konforme a laverite, mem si enn dimoun li tousel. Sa se jamaat. Sa se enn kontex itilizasion de sa mo jamaat. Deziem signifikasion jamaat, se laverite. Vedir regroupman lor laverite. Enn, se laverite limem. Deziem, se regroupman lor laverite. Regroupman lor laverite, parey kouma sa hadis kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, عليكم بالجماعة. Vedir, sa hadis, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou, vedir ki fodre pa ki nou eparpiye. Nou bizin res, vedir, an jamaat. Regroupman lor laverite, kouma Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله, ena تقوى الله وكونوا مع الصادقين. Regroup zot, vedir res ansam avek bann ki veridik, bann ki sinser. Sa se jamaat par rapor a, vedir, enn dimoun li regroup li, vedir, lor jamaat, vedir, avek bann dimoun ki ansam lor iman, ki vedir mizilman, li bizin res touzour, vedir, parmi bann ki ena iman. Li pa res, vedir, izole, li pa res separe, parski li pli vilnerab a shaytan, parey kouma enn mouton. Si li kit so troupo, li kit sa troupo la, li al, vedir, egare, vedir, andeor, lelou vini, kapav li vinn enn prwa fasil pou, vedir, bann zanimo feros. Alor, parey koumsa mem, sa se instriksion Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, pa divize, res an jamaat, vedir res lor laverite, tou bann ki lor laverite, res ansam. Sa se enn deziem signifikasion jamaat. E sinon, trwaziem kontex ki nou servi le mo jamaat, se par rapor a lezot relizion, lezot kominote. Jamaatul Muslimin, vedir jamaat bann mizilman, ki anglob tou bann dimoun ki finn dir la ilaha illallah, Muhammad Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, sak kontex ena, vedir, so inplikasion. Sak kontex ena so inplikasion. Par exanp, si demin mo trouv mwa, par exanp, pou enn sirkonstans, mo trouv mwa dan Izrael, pou al vizit, vedir, par exanp, bann lie, par exanp, Baitul Muqaddas. Mo trouv mwa tousel parmi bann Zwif e mo trouv enn frer, vedir mizilman, me so fason ki li pratik din pa parey. Vedir, ena sertin bann mankman, sertin bida dan li, sertin bann erer tipti oubien grav ki li fer. Alor la, vedir ki mwa avek li nou enn sel. Mwa avek li nou enn sel par rapor a, vedir, sa ki anfas de nou, lennmi Allah subhanahu wa ta'ala, me mwa avek li, malgre nou diverzans, nou sipoze enn sel. Nou sipoze, vedir, sakenn konsolid so frer dan sa ler par rapor a sa realite ki devan nou. Alor, mem li kapav dan lot jamaat, mem lot la kapav tablig, sa ena kapav sunnat, sa ena kapav tawhid, me fas a nou, vedir nou dan lanvironnman ostil, avek bann dimoun ostil, la nou enn sel jamaat. Jamaatul Muslimin. Alor, sa se, la, dan sa sirkonstans, Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, ordonn nou ki nou res ansam, parski ki kiksoz ki pe reini nou la? La ilaha illallah, Muhammad Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E lot kote ki ena, se le kontrer, se al-kufr, taghut. Alor, sa se fason ki nou bizin konpran sa din. Me par kont, vedir, dan landrwa kot ena plizier, vedir, mousalman pe viv, sakenn pe viv dan so fason, sa pe swiv so pasion, sa pe swiv so lespri, sa pe swiv lignorans, sa pe swiv pa kone kisannla. La, enn mizilman, li bizin konpran jamaat ki Allah subhanahu wa ta'ala pe atann avek li, regroup li lor laverite. La, vedir jamaat, isi pa dir non, be, nou fer enn kari melanz. Non, isi pena kari melanz. Isi, par rapor a, vedir, kontex de sa hadis, vedir isi, nou reini nou lor, avek bann sadiqin, bann ki veridik, ki finn aksepte Allah e Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, so lansegnman, vedir so sunna. Sa se jamaat. Me sinon, mo kapav trouv mwa dan enn plas, mo tousel pe pratik sa ki vre. Mo tousel pe pratik sa ki vre, tou mizilman finn reini enn kote. Tou mizilman reini enn kote lor foste, e mo tousel pe pratik laverite, oubien mo enn de dimoun. La jamaat, se pa kantite. La jamaat, se pa kantite. Jamaat, se laverite. Mo pena pou, vedir, gagn traka pou afekte. Si tou dimoun, vedir, pe pratik legarman, mwa, mo sipoze ena lasirans, mo pe viv dan laserenite ki se mwa jamaat devan Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, alor, vwala, vedir, frer ek ser, kouma nou konpran jamaat dapre Koran e Sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Parey kouma Imam Ahmad, radiyallahu anhu, ki, kan li ti gagn sibir bann tortir, bann difikilte, pou enn rezon. Ki rezon? Ki ti rod inpoz lor tou bann savan, ti rod inpoz lor tou bann savan enn foste, ki Koran pa parol Allah. Koran, se pa parol Allah. Ti ena enn lepok kot ti ena enn kalif ki ti, vedir, ti vinn viktim limem de sertin bann manipilater. Alor, sa kalif, par so lafors ki ena, so lotorite ki ena, ti rod inpoz sa foste lor tou dimoun. Me kouma pou inpoz sa lor ummat? Bizin fer bann savan dir li. Alor, bann savan ti trouv zot an trwa kategori. Enn kategori ladan ti aksepte. Vedir, tre minim parmi bann savan. Enn de koumsa, zot ti konvink ki Koran pa parol Allah. Me ti ena enn larz mazorite, zot ti aksepte pou dir li dan enn fason pou sov zot lavi e pou zot kapav kontign amenn lalit an sekre. Pou zot sov zot lavi e pou zot kapav amenn lalit an sekre. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran ki permet zot, "Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman." Bann ki finn et forse pou fer koufr, alor ki zot leker, vedir, sinser dan iman. Alor, sa sete larz mazorite de bann savan dan sa lepok ki ofisielman zot ti pe dir, we, Koran pa parol Allah, me ki fer? Pou sov zot lavi, parski zot lavi ti inportan, lavi enn savan tre sakre sa. Lavi savan tre sakre. E samem ki nou bann lennmi pe fer. Nou bann lennmi pe atak sa ki pli sakre. Koran sakre. Ou trouv latak lor Koran. Sunna Rasoulillah sakre. Bann oulama sakre sa. Sakre pa dan lesans ki vedir zot infayib. Sakre dan lesans ki se laport ver konpreansion Koran ek Sunna. Se sa laport la, se atraver sa ki nou kapav konpran Koran kouma bizin, Sunna Rasoul kouma bizin. Zordi ki pe arive, latak lor ki zafer. Lor bann savan, si zordi, si ariv enn sitiasion kot finalman nou dir tou savan, vedir dan legarman, tou savan zwif, tou savan seytan, tou savan manter, tou savan, vedir manipilater, et manipile, ki ariv nou, kot nou trouv nou, nou pou trouv dan enn bato san gouvernay. Alor, tre danzere. Alor, donk, Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, finn montre nou ki dan sa zistwar de Imam Ahmad bin Hanbal, ki enn larz mazorite ti aksepte pou dir sa parol, me zot ti prezerv zot lavi pou zot kontign, vedir, averti dimoun an sekre, kontign propaz lakonesans. Me ti ena enn minorite, vedir de kelke dimoun, ki zot, zot ti tini ferm, non, Koran se parol Allah. Koran se parol Allah. Alor, ziska alafin, ti trouv enn sel dimoun lor la. Leres tou, swa ena inn aksepte par konviksion, enn de ladan, larz mazorite, pou sav zot lavi, zot dir wi, me ti res enn sel, se Imam Ahmad bin Hanbal, rahimahullah ta'ala, ki li ti dir non, mo pou mor lor sa parol ki Koran se parol Allah, pena personn ki kapav sanz sa, e li ti gagn sitan bate pou li dir lekontrer, li pa dir. Ziska dernie ler, sa, vedir, pozision lor laverite la, finn retourn ummat, vedir, lor laverite. Alor, bann oulama dir ki dan sa ler la, ti ena de milion mizilman petet, me kisannla ti jamaat, enn sel ladan ti jamaat. Leres personn pa ti jamaat. Devan Allah, enn sel jamaat, se Imam Ahmad, rahimahullah ta'ala. Li, li ti jamaat, pourtan enn sel dimoun. Alor, sa pou montre nou ki jamaat pa neseserman vedir kantite. Alor, fodre pa ki nou rant dan sa piez, vedir bizin res an jamaat, bizin fer linite. Linite ki zafer? Depann kontex ki nou pe koze. Si nou pe koz linite dan Moris, se kwa? Linite, sa de premie kiksoz la, linite, se laverite an premie. Vedir ki, mwa, antan ki mizilman, mo bizin, vedir, konpran ki mo bizin res lor laverite, reini lor laverite. Sa premie kiksoz. Deziem, mo bizin reini lor bann ki pe pran laverite. Mo pa, vedir, konpran sa trwaziem kategori jamaat dan enn plas kot li pa konpatib. La, vedir, nou bizin konsolid nou lor laverite, kouma Allah pe dir, "Ya ayyuhalladhina amanu, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin." Donk, premie kiksoz, frer an Islam, nou bizin konpran, kan Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam pe koz linite, kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe koz linite, nou bizin konpran kontex, vedir itilizasion sa term. Si nou mal itiliz li, la mem ki nou trouv boukou dimoun fer kari melanz. Finalman, vinn ansam, frer, fraternite pas lor kiksoz ki pli inportan. Fraternite inportan, me pli inportan, se sa, laverite ki sot kot Allah, ki vedir ki finn vinn ansegne par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou pa kapav, vedir fer laverite la, vedir vinn segon, e nou dir fraternite vinn premie. Non. La, linite, se laverite. Linite, se regroupman lor laverite. Answit, pa, vedir, li pa anpes nou pou krwar ladan ki, dan sertenn mezir, nou tou ansam, ki li swa ninport ki dimoun li ete, Sunna, Tablig, Tawhid, tou, nou tou enn sel ummat sa. Nou tou reini lor laverite. Laverite, se Lislam dan so globalite, me selman so kontex, kouma nou finn dir, li diferan, vedir, de kontex, de sitiasion an sitiasion. Me sinon, frer an Islam, sa ki inportan osi pou nou konpran, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn enn mesaz. Sa se, vedir, sitiasion mizilman. Sitiasion mizilman, sa vedir li bizin toultan res ini. Me osi inportan ki sa, kone kouma ini. Kouma ini. Vedir nou bizin, vedir al ver realizasion sa mesaz. Ki nou bizin res ini dan enn sel lekor, me pou nou al ver sa, frer an Islam, ena bann, vedir, prinsip pou nou abord sa. Nou pa servi nou lespri, ki boukou dimoun pe fer, vedir, kouma nou finn dir, boukou dimoun pe servi so lespri pou realiz linite. Boukou dimoun pe servi so lespri pou realiz linite. Me ki li pe fer? A sak fwa li fer sa, li plis anpir sitiasion, vedir, ki nou ete, parski le model enn sel. Zis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki nou model. Si enn dimoun li servi so lespri pou fer linite, lerla ki li fer gaf, li fer bann betiz, halal vinn haram, haram vinn halal, kouma boukou dimoun, kouma dir Angle dir, for the sake. Pou dir pou sa, zis akoz sa maslaha, linite, li pe bizin res trankil. Parski si li pou koze, lot la pa merde pou ale, lot la pa merde pou ale. Finalman, shirk pe fer, li bizin res trankil. Ki fer? For the sake of, pou dir, one ummah. Fer shirk, lot la fer kouf, lot la fer namaz, lot la so madam pe marse dezabiye lor sime, si pou dir, prezidan la pou vexe. Finalman, bizin res trankil. Sa linite la danzere sa. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, wi, finn donn linportans linite, me osi finn montre nou kouma nou al ver linite. Nimero 1, se lakonesans, ankor enn fwa. Ankor enn fwa, lakonesans, pou nou kapav, vedir, viv, vedir, inir, Kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, se lakonesans. Se lakonesans ki amenn nou ver linite. Nou pa fer linite, nou. Diferans, nou pa al fabrik linite. Linite, laverite, lakonesans ki amenn nou ver linite. Parski, kan nou pe dir sa mo, sa mo ki zoli, ki dimoun kontan servi, one ummah. Se pa invansion, se mo pa al fabrik linite, mwa. Linite deza la, li. Se mwa ki bizin rant ladan. Linite se kwa? Se Islam. Linite se Koran, linite se Sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mo pa al invant linite, mo pa al fer sosiete pou fer linite. Mo pa al fer konferans pou fer linite. Linite, li la, li. Mwa ki bizin rant on board. Mwa ki bizin rant ladan. Alor, kouma nou fer prodwir linite? Se lakonesans. Kan enn dimoun ena konesans otantik, otomatikman, li ini. Parski enn sel direksion sa. Ou aprann Koran ek Sunna otantik. Lot la aprann, lot la dan Lafrik, lot la dan Lenn, lot la dan Pakistan, lot la dan Larabi. Si nou aprann lakonesans otantik, nou enn sel ummat. Nou enn sel, nou ini san ki zame nou zwenn. Se pou sa ki ou pou trouv bann liv ki bann oulama finn ekrir. Ena finn ekrir dan Yemen, ena finn ekrir dan Larabi, ena finn ekrir dan Pakistan. Kot pa ti ena mobile, pa ti ena kominikasion, me selman, ou trouv zot, kouma dir, sakenn ena asiz ek so kamarad, zot ti ansam, zot koz mem parol. Mem parol. Kouma? Se lakonesans. Ki vedir ki lakonesans finn ini zot lor enn sel kiksoz. Non, pou nou realiz linite, frer an Islam, bizin, fode pa nou rant dan sa bann piez, vedir lemosion, santiman, vedir les nou anporte par, vedir non, ummat dan difikilte, bizin ini. Non. Nimero 1, se lakonesans. Avek lakonesans, amenn linite. Deziem, frer an Islam, met an pratik sa ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Seli ki fer amal lor sa hadis, seli ki pratik sa, otomatikman linite pou vini. Ki vedir, mo kontan pou mo frer kiksoz ki mo kontan pou mwa. Mo kontan pou mo frer kiksoz ki mo kontan pou mwa. Kouma mo azir avek mo frer, mo bizin, vedir kouma mo kontan dimoun azir avek mwa, mo bizin azir avek mo frer parey. Alor, si enn dimoun met sa an pratik, dan so koler, dan so kontantman, dan so lamizer, dan so sitiasion kot li, dan so, vedir, dan so leta de lazwa, dan ninport ki sitiasion, li azir avek so frer kouma li ti pou kontan dimoun azir anver li, otomatikman leker zwenn. Otomatikman leker zwenn. Li pa pou vinn artifisiel, li pou vinn, vedir, fasil. Me zordi, frer an Islam, kan nou get, vedir, aplikasion de sa hadis, vedir ki mo bizin kontan pou mo frer kiksoz mo kontan pou mwa. Get komie, vedir, les a dezire ladan. Me finalman, linite pa pou realize koumsa. Fodre ki mo donn sa, mo ofer sa, vedir sa sinserite. Ou trouv enn dimoun pe donn dimoun linz, dimoun soulie. Alor, kan ou get, vedir, dimoun mizer ki pe gagn linz trwaziem me, soulie, pena semel. Alor, sa, se pa pou amenn linite, sa. Pa koumsa ki amenn linite. Ou trouv zakat, finalman, dimoun la pe tir, li bizin tir 1 milion roupi zakat, me ki li fer ek so zakat, vedir, li donn sa la 100 roupi, sa la 200 roupi, sa la 500 roupi. Finalman, kouma dir, enn ti brans, enn ti lapay, pena okenn valer. Par kont, si mo ti kontan, mwa ki mo ti kontan kouma dimoun azir, bann gro som pou mo kapav devlop mo biznes, donn bann gro som pou mo kapav fer enn travay pou mo fami, pou mo kapav, vedir, soutenir mo fami. Alor, si nou ti aplik kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti aplik, vedir, sa hadis, mo kontan pou mo frer kiksoz ki mo kontan pou mwa. Alor, mo vini, mo trouv Salman la, li pena lakaz, ranz enn lakaz pou. Mo bizin tir zakat, mwa. Mo ena 1 milion pou tire. So lakaz li kout 300 000, mo ranz enn lakaz pou li. Sa ki amenn linite, sa ini mwa ansam la, pena separe ankor aster. Sa selman sa zes ki mo'nn fer, bazan lor hadis Rasoulillah, mo ti kontan enn lakaz, mo ti kontan mo frer enn lakaz parey. Mo'nn ranz so lakaz. Mo pa bizin dir li, "Bay, vini, asize, nou fer jamaat." Pa bizin dir li sa, mwa. Otomatik li vini sa. Sa frer Mousalman, vedir kan mo'nn azir koumsa, kouma Rasoulillah, ki ti azir koumsa. Vedir ki, li ti, vedir partaz sa ki li ti kontan avek so bann frer ki pov, ki dan lebezwin, sa amenn, vedir linite. Lekontrer, amenn divizion. Si sakenn, vedir, pran so kote, sakenn avan li donn ou kiksoz, li imilie ou, avan li donn ou kiksoz, li anbaras ou avek sertenn kestion, ti marye, komie ou inn marye, ki ti arive, me kifer li ti donn ou talak, ou ale koumsa pou donn li finalman, vedir, enn ti kas. Lexanp inportan pou koze sa. Parfwa arive, sertenn, ou fer plis ditor ki ou fer dibien. Ou fer, vedir, plis divizion, ou kre sa distans plis par mal azir vizavi dimoun. Enn miltimilioner al parmi bann dimoun mizer. Alor, dimoun mizer donn boukou larzan. Pou informasion, dimoun mizer donn plis proporsionelman. Kan seki zot ena, zot donn plis ki dimoun ris. Sa miltimilioner la, li vini, li finn al dan 15 lakaz. Li donn enn ti lanvlop sakenn. Alor, kan nou pase, nou demande, "Kouma ou'nn gagne la?" 50 roupi. 50 roupi. Abe, sa dimoun mizer ena lespri. Li ti kapav get ou loto, li ti kapav get ou lakaz, 50 roupi. 50 roupi larzan sa, me selman, li pa finn fer dapre prinsip Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, vedir, kan ti pe done, ti pe done enn fason kot dimoun la osi, vedir, li vinn enn soutien pou li, enn sipor, sa larzan vinn enn sipor. Alor, donk, si nou aplik sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kouma bizin, kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn explike, definitivman, nou pou gagn, vedir, sa sipor, sa soutien, vedir, sa linite ki pou devlope dan ummat Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Trwaziem kiksoz, frer an Islam, nou dir premie, vedir, lakonesans. Deziem, nou bizin, vedir, aplik sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, sa lansegnman di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Trwaziem, frer an Islam, nou bizin ena, vedir, enn soutien, vedir, sa soutien moral avek pou nou bann frer. Vedir, nou bizin avek zot, pa selman dan larzan, dan konsiderasion. Nou pe dir frer, frer se kwa? Se pa zis dan Ramadan sa. Se pa zis dan Ramadan ki, vedir, mo'nn tap so laport, mo'nn donn li ti larzan. Se pa dan Ramadan selman, vedir, mo'nn donn li zakat. Nou bizin, vedir, viv kom frer kouma. Nou bizin ena enn soutien, ena enn relasion ki 24 lor 24, 7 lor 7, 365 zour. Parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa li mem ki dir ki li pa posib ki enn dimoun ki amenn iman dan Allah, ki li dormi vant plin e so vwazin vant vid. Inn dir dan Ramzan sa? Non. Vedir tout au long de l'année sa. Ki mo frer mousalman, vedir ki dan, vedir ki mizer, ki dan enn sitiasion difisil, mo bizin avek li, mem si mo pena larzan, enn sourir, enn salam, enn ki manier, enn vizit, mo al fer letour kot li. Sa se, vedir, ki pou amenn, se sa mem, koumsa mem Rasoulillah finn konstrir sa Leta Islamik. Bazan lor ki? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bazan lor ki inn konstrir? Pa lor lakonesans. Deziem, pa lor partaz, sa ki mo kontan. Pa kone sa sahaba la ki fer, li finn dispoze pou donn so deziem madam talak, pou fer so frer marye ar so madam. Li dispoze pou partaz so rises pou so frer, partaz. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Trwaziem, ki kantite, vedir, Omar bin Khattab radiyallahu anhu ti pe marse dan Madina avan li al dormi. Omar ti pe dormi dernie dimoun. Ki fer? Li bizin al partou, al gete ki tou korek, apre li vinn dormi. Se sa ki, vedir, amenn, vedir, sa linite ki nou pe reve, me nou pa pe fer li. Lakonesans, vedir, deziem, sa lafeksion e sa partaz, e trwaziem, sa soutien, vedir, par nou prezans, enn salam, enn demann so nouvel, se sa ki fer, vedir, linite, amenn sa lexanp ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pe dir. Donk, se pa selman dan Ramadan ki nou konn nou frer, se pa selman dan Ramadan ki nou ed li finansierman. Tout au long de l'année, nou bizin avek li. Me osi, frer an Islam, tre inportan osi, parey kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, enn de bann kiksoz ki nou bizin pou kapav realiz linite, ki nou bizin res avek bann, vedir res lwin avek tou bann sitiasion ki pou fer nou elwagn nou depi sa ummat, depi sa, vedir sa lekor ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Sa jamaat ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, nou bizin, vedir, pa fer enn fason kot nou elwagn nou depi sa, savedir sa jamaat. Se pou sa ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn anpes bann mizilman pou res, vedir, parmi bann moushrikin. Ki fer? Parski li pou kas, vedir sa ummat, sa jamaat. Fode pa res parmi bann moushrikin. Dan Moris, nou 11 %, kouma nou viv pou nou kapav prezerv linite? Nou bizin viv parmi nou bann frer mousalman. Pa anpes nou, vedir, viv parmi mousalman e pena pou, vedir, patouye avek nou bann frer. Parfwa arive, pa vedir kan nou pe dir nou res ansam, vedir li bizin vinn kot mwa gramatin tanto, mo al kot li gramatin tanto. Non. Zame Lislam inn montre, vedir, ale vini dan sa fason la, vedir, finalman, pena bann baryer, pena bann respe, non. Mo kapav viv, me selman mo gard mo privacy, me res parmi, vedir, bann mousalman, tre inportan. Kan nou res parmi bann gayr, kan nou res parmi bann lezot, nou bann zanfan, vedir, li gagn bann lezot atitid, bann lezot rezonnman, bann lezot mantalite, lerla ki nou viv sa lavi individialis ki anti-islamik. Nou viv sa lavi individialis, vedir anti-islamik. Kan ou kone enn dimoun viv koumsa, get so, vedir, get so background. Li viv parmi bann intel, li viv parmi bann sertenn kategori dimoun, sertenn kategori de panse, sertenn relizion, li devlop sa san ki li mem li kone. Ou trouv boukou dimoun, ou trouv boukou, a tit dexanp, boukou dimoun ki viv dan bann pei eropeen. Dan Lerop ki ena lindividialis dan lesans pli extrem ki ena. So vwazin mor, pouri osi, pa kone. Sa se larealite dan sertenn pei Lerop. Kan li vinn Moris, li amenn sa kiltir la dan li, li viv, me selman kan ou trouve, li kree enn baryer invizib ant li ek ou. Li met bann baryer ant li ek ou. Finalman, li arive, li mizilman, li avek ou, li pa ou. Alor, sa ki bizin, kouma inn ariv sa? Li pa konsian, li, parski li'nn grandi dan sa mantalite la. Li'nn grandi, e ena mem landrwa ki sa bann dimoun la, voler pe kokin dan lakaz so frer, li louk deryer li, pa so problem sa. Parski li'nn grandi koumsa, li. Li'nn viv koumsa, li. Lakaz pe defonse, voler pe kokin, pa rant ladan. Kan dir li, non, non, atansion, mo gagn lennmi osi. Li pa pou kapav vinn devan, li pa pou kapav vinn dir, li per atansion, vedir demin, vedir li gagn lennmi. Alor, kouma sa atitid la kree, se kan ou viv parmi sa bann kalite dimoun. Kan ou viv parmi sa bann kalite dimoun, ou gagn zot kalite. Alor, sa se rekomandasion ankor dan Lislam, se ke toultan nou res parmi mizilman. Sa dialog ki dir nou res parmi mizilman, taler mo zanfan vinn droge. Be wi, kan? Kan ou, vedir les ou zanfan an deor kontrol. Me tan ou viv, vedir parmi mizilman, vedir ou viv parmi konsantrasion mizilman. Ena azan, ena madrasa, ena masjid, ena, vedir lanvironnman, ena bann madam ki met jilbab, ena bone, ena labarb, ena Islam dan laparans, me pa neseser ki, vedir, ou les ou zanfan al partou, ou les ou tifi al mars lor sime, ou les, vedir, vwazinn vinn par isi, pena adab, non. Gard ou bann prinsip islamik, me selman res parmi la, vedir, sa jamaat ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, dan sa fason la ki nou kapav prezerv sa lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, pa selman pou nou, nou pou bizin ale nou. Mo'nn vinn Moris, mo sorti deor 40 an, 50 an, mo vini, kot mo al reste, mo al res Curepipe, mo al res Quatre Bornes. Zoli li. Tank ou la, toulezour pe amenn ou zanfan masjid, toulezour pe amenn ou zanfan, vedir, madrasa, me kan ou mor, lerla ki arive, ki ariv li? Sa zanfan la ki ariv li, hein? Ou'nn res laba 1 an, 2 an, apre ou mor. Madam avek zanfan pe res parmi landrwa kot pa tann azan, kan gete ena zis lindesans, kan gete ena zis lamizik, kan gete ena zis dezobeisans, kan gete sakenn pe mars ek so lisien lor sime, be la ki ariv ou zanfan? Kone ki ariv ou zanfan, kler. Parey kouma enn ta mizilman kan inn al Lerop, sa ki inn ariv zot. Vedir, inn res izole ziska ki inn fini sanz relizion, inn fini sanz zot, inn fini sanz tou. Alor, frer an Islam, li inportan ki nou prezerv jamaat, nou respe Allah subhanahu wa ta'ala so din, nou respe lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, nou aprann sa din la, e nou viv avek enn leker prop vizavi nou bann frer, e nou viv, vedir, dan sa fason ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, nou donn zot enn soutien, sakenn, vedir, soutenir zot kamarad, yashuddu ba'duhum ba'da, mo soutenir ou, soutenir mwa, mo konsey ou, konsey mwa, mo trouv enn erer dan ou, mo konsey ou, parey kouma mo ti kontan dimoun konsey mwa, mo trouv enn febles dan ou, mo trouv enn kiksoz, enn pese ki ou'nn fer. Mo vinn ver ou, mo rod ed ou, parey kouma mo ti kontan dimoun ed mwa. Se sa ki fer linite, tou sinpleman. Tre sinp, me sitan difisil. Tre sinp, si nou swiv lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Me difisil, si nou rod fer dapre nou lespri. Alor, nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala reini nou lor tawhid Allah subhanahu wa ta'ala, reini nou lor tariqat Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala reini nou leker, se zis ki Allah tousel kapav fer sa. Allah subhanahu wa ta'ala, se li tousel, "Walaw anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim, walakinna Allaha allafa baynahum." Si to ti depans tou, Allah pe dir Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, si to ti depans tou rises dunya, to pa ti kapav zwenn leker sa bann dimoun. Se Allah subhanahu wa ta'ala ki zwenn zot leker. Alor, si Allah kapav zwenn nou leker, frer an Islam, fodre ki nou viv, nou kas sa mantalite ki nou dan swalat, komi sitiasion koumsa dan nou masjid, dan tou. Donn zepol, me selman leker sal. Nou pe donn zepol, nou leker sal. Sa la kouma li trouv lot la adrwat, li al kote gos. Me sa pa linite, sa. Se pa lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ki fer jamaat vinn obligatwar dan masjid. Ki fer? Ki fer oblize vinn, vedir, enn ladan, enn demann lobzektif pou realiz sa linite, vedir sa ummat. Abe, si mo pe vinn dan namaz jamaat, ni mo koz ar sa la, ni mo'nn fer li salam, ni mo'nn fer li, mo'nn sourir avek li, ni kan mo fer namaz kot li, kan mo leve, li pa'nn kone kisannla kot li. Abe, finalman, vedir, nou pe fer enn kiksoz artifisiel. Alor, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala donn nou, vedir, tawfik, gid nou, pou nou kapav prezerv noumem e nou lafors, frer an Islam, pou dan sa jamaat ki Rasoulillah sallam finn dir e ki nou explike. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala fasilit nou. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.